What's wrong? Man, I don't know. I think I'm getting tired of this. Really? Yeah, it's like same blood, different body. We're in a rut. They are starting to taste the same. I really wish we had something to spice up the routine a bit. Top shelf. You got any celery? This is even better than our first Bloody Mary. You remember Mary, don't you? Sure, like it was yesterday. Instead of 200 years ago. Ha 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 ha